Ni sa bula vinaka. Ni bula. Na wekadau ni sarasara tiko mai ena iwase ni gauna ni veidredrevaki ena veiyakavi na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu. Ka tale kina na veitokoni vinaka ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Rau na qai tukuna vei iko rau na lalago. Pacific Energy, we are who you are. Vei kemuni kece sara na draiva ni lori, o ni sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Kona. Na loma ni nomuni lori, na nomu tiko na lori, iko draivataka tiko qori, e rau veiwekani vinaka kei Pacific Energy. Right. We are who you are. Da na vakabula mada na yakavi nikua. Io. Ena veivanua duidui eso eda dau sema tiko mai kina. O keda qo na noda vuravura levu da tu kina qo e duidui tu na gauna. E rawa ni, io. E duidui tu na gauna. O keda tu i Viti sa yakavi tiko ni siga Tusiti nikua, na ikalima ni siga ni vula qo Tiseba. So na vanua se qai mataka lailai na vanua. So na vuravura levu tale ga ra tu qo sa siga levu se sa lai yakavi tale ga na vanua. So sa qai Moniti. Sa vakabula tu yani vei kemuni na iwase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula sara tu yani Cornwall mai UK vei ratou na veitamani. Bula vinaka Kusitino Lewere kei Sera Lewere, vakabula tale tu ga vei luvedrau o John. Dou bula. Bula vinaka John. Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Mai UK tale ga, rairai mataka lailai tiko na vanua. Mai na yasa ni vuravura ya, sa vakabula tu yani vei rau na veiwatini. Right. Mek Rabeta na turaga ni Beqa. Vata kei na marama na watina o Mere Bai Rabeta na marama ni Naqarani, Noco mai Rewa. Ko ga dau tukuna o turaga ni Beqa qo. Mai. Ni o Beqa ga, o Naqarani, Noco, Rewa, e rau sota vakavinaka. Au na vakabula tale tu ga yani vei rau na gone. Dodomo qori. Vei rau na gone o Sunia vata kei Matthew Junior, dou sa bula vinaka, dou yadra. Right. Na veitamani, me vaka ni mataka lailai tiko na vanua mai UK. Ena gauna qo. Au na vakabula tale tu ga na dua na ba ni gunu yaqona qo mai Vatuwaqa. Io. Na yaca ni ba tiko qo na ba ni Laione. Yeah. Oh. Na kena iliuliu tiko ni ba qo, o Laione sara mada ga e turaga rerere. Oi, oi. Io. Au vaqo. E buina tu ga nona vicovico, e buina tu ga nona vicovico. Qo na turaga ni Namosi qo. Bula vinaka Pete, bula Tutua. Au vaqo qo nei. O le mai vakayacana tu vakacava na nomu ba, me ba ni Laione, ni o iko mada ga o turaga rerere. Koya me biuta ga kina na zoo, e? Ni sa tu ga kina o koya Laione, era qai lako tani o ira na kena manumanu. Qo crocodile, qo tu qo. Au sa dau lai gunu yaqona tiko na ba qo. Oi. Au matai ni pauta tu kina. Veve. Must, must, must. Sega. Sa vaka iko wiliki iko mo dua na manumanu, ni sa tu o Laione, iko mo cava? Au tale ga mo dua na laione. Sega, iko mo chipmunk. Vakabula tu yani vua na ba ni Laione mai Vatuwaqa, vata kei na kena iliuliu na laione rerere. Io. O Pete. Na turaga qo, iko dau raici koya, ko dau colata tiko na iwau, na gone ni bose ni palimedi. Oh, okay. Io, ko na ovisa sara ga, na kena iliuliu sara ga ni ba ni Laione mai Vatuwaqa, o Pete na turaga ni Namosi. Au sarava tiko so na itaba na nona, na nomu hula toka i cake. Dua na ka e yaco. Fara, fara, fara. Fara sara tu ga o kemuni na veiwekani. Na gauna qo era dau veisiko mai kina o ira na veitabana ni cakacaka, ra dau veisiko mai vei keda, ra dau mai lagasere ni siga ni sucu. Io. Ko dau yaco tu na veiyabaki ke. Io. Ia, na noa, gole mai kina dua na kabani dau advertise vakalevu vei keitou. Alright. Ratou mai veisiko na noa, ratou mai biuta tu so na keke ni siga ni sucu. Oh, vinaka. Ratou mai lagalagasere ni siga ni sucu. Au tiko na Viti FM studio. Ko na studio qo dabe tu kina. Au kaciKaci vaka tiko, oti au mani nanuma meu kauta e vica na tiki ni pepa. Io. Ena neitou sales department. Right. Au qai dolava na katuba ni studio qo meu curu yani i tuba. Au sa rogoca na tatuki ni dramu, io, vata kei na qoqolou. Au sa rai ni vaqo sa oso sara tu ga na corridor qo i tuba qo. Io. A katuba tu na danisi. Au qai raici ira tu na gone ni neitou ivakalesilesi kei CFL. Ra vakairiiri tale tiko. Vaka tale tu na style ni gone mai na koro, e. Sa caka tu dua na ka me vakairiiri tale tiko ni vaqo, sa vuni sobu. Qori Mosese Raqio. Mosese Raqio, Marika. Marika Rasekaseka. Cavuta na yacana me kilai. Au sa vaqo, ei, a cava tale o drau ra vakatuku, sa ra tu yani qori na yalewa, dou tarai ira yani. Sa qai, keu waraka tiko me ratou waraka tiko me ra qai gole mai na gone yalewa. Me ra qai mai tarai ira. Me ra mai tarai ira. Io. Kila na taura tale, au tukuna ga vei kemuni, ke keda sa veisautaka tu na kena iwalewale na gauna qo. Era sega ni dau tatara na gone yalewa. Qo, rogoca. Na taura tale ka dina i liu, era dau cakava ira na tukada i liu. O kedatou na tagane, kedatou lai pick-taka mai na yalewa. Kedatou na fence tu vei kedatou na gauna qo, ena vatagedegede duadua i cake. Sa qai tu tale tu na gauna qo, me sa gole mai dua na gone yalewa rairai vinaka me mai pick-taki. Sa qai vakabesebese. E levu tale tu na vaka fence, na vakadivdiv. Tu cake yani, hula yani. Au gole ga yani, au lai brace. Au set sara ga yani vaqo, au sa raica dua na gone yalewa ni Rotuma, duri toka vaqo. Ka damu. Sa ka damu vinaka tale. Moce, tutua dina i ke. Qai tatuki mai dua na dramu ya. Dua na tatuki mai dua na dramu ya, daru sa tu cake sara, daru sa. Sa soro sara. Sakura. Sakura ni qai sakura mo keda keirau. Cala ni ko sa ula ni. Ra qai vireki tale o ira ni sa keirau sorova. Sorova ko me gole sobu ira. Io. O kedaru tale ga ira. Bula na soqo na kaila. Kaila. Toso cake ko, toso cake ko, sa qai lako tiko. Io. Lako tiko sa mani oti na sere. Au mai brace tale tu yani muri. Oti ga vakalailai ratou bai qiri tale dua tale vakatagi toso. Sa mai tari ko mo se sera qio. Sa qai. Oi. Sa au sini toso yani, o koya sara ga sa toso mai. O koya tiko ya? Ko tiko ga na gone yalewa. O koya sa tiko lomana. O koya sa matana tiko ga mai vaqo vei au. Au sa toso sara ga mo ko me keirau dance. Qai va mai qo koya. Sa sega tale ga vaqo. Au sa sega tale, au na ligaqu sa vei hug sara ga. O Viti taucoko tu, era draki qo, na katakata tu qo, era ciciva na vunikau. O iko via ciciva tiko na tamata. O yau sa tere vei Danis tale vata kei koya, o yau sa via hug sara. O a gunu mai na bogi? A vaqo o ratou na lako ni, ei! 2 meters, 2 meters. Sa qai, sa sega tale na 2 meters. Sa oti na COVID-19 qo. Sa oti makawa. Au sa tere vei, au sa tere raici koya tale tiko yani me gone yalewa me keirau Danis. Au sa via hug tiko. Tamani qoqolou, vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu na gauna da tiko na vula ni marau. Da tiko ga i vuravura. Da tiko ga i vuravura. Da cakava kece sara na ka me baleti vuravura. Na gauna kemudrau sa na qai kina i eli. Na gauna kemudrau sa qai kina i eli, sa na sega tale ni qai drau marau vaya. Kila na tuku ni yalo cakava tiko iko sara ga iko na liu i eli. Na levu ni dusi, o koya na veigauna kece ni keitou dredre ga mai iko keirau me tiko i eli. E ca beka baleta niu dark, sa voleka tu e nona ash. Io, turaga kei na marama, na vakanuinui vinaka vei kemuni rogoca. Na gauna ka tarava. Io. Tou na qai talanoataki ira mada na gonevuli. O raica tiko, era graduation tiko na siga nikua. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Milk, Pacific Energy. We are who you are. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni Pacific Energy. We are who you are. Na totoka ni danisi na siga nanoa, io, keirau kidacala kei Demesi. Sa postaki cake na nona danisi o. E postaki tiko na cava? Sa tu sara tu ga na FB. O na neitou Viti FM page. Era dredre kece vo, era kena vo ni tamata. E dua ga e emoji ni cudru. Angry. Angry, angry bird. Angry face sara tu ga, e kila o cei? O cei? O nomudou na, o Maria. Oi, au se mera mada ga ni, au tiko mo qai lai raica mada na video. Sega, mo mucina tiko yani qo nomu excuse. E emoji cudru mo koya. E cudru. Me cava tale, o cei e ciqoma tu vakarawarawa ya, na cakacaka ya. I na watiqu Maria. Ai, o danisi la. Na ka, what happens at work stays at work. Na ka ga ni vale cakacaka. Cava e emoji cudru taka mai ka. Warai sara ni yaco e dua na ka. Na danisi wale ga. Na danisi wale ga, no tiko. Rogoca vei keda na veiwatini, keda na gauna qo da vei understand. O vosa tiko vei cei? O koya vosa tiko vei watina. E kila vakavinaka tu na marama ni Lamiti qori mai qo. Kedaru, na ka dau yaco vaka na gauna ni gunu yaqona na pauta, na veiwali ka e biu tu ga i kea. Io, vinaka. Ke dua na danisi vaqo, dua na gauna ni soqo, oti ga na danisi e oti. Sau! Sega ni vakataki kemudrau. Io. Aya, cava, tacimu qo, dusi tau qo. Sega ni vakataki kemudrau, ni dua na ka drau cakava vaka, drau via meketa sara tiko ga nodratou meke mai daku. Ko na qaqa ni meke, na dua na ka sa tiko e lomadrau. O iko mo vesuka tiko, mo vosa tiko vei koya ni o koya dau vesu tiko vakalevu. Kedaru tamata rawarawa tu, na yalodaru e marau, na veivakasala tiko vei kemuni na veiwatini. Sa da vakarau la yacova ni qo na vula i soqo. Io. Sa danisi tiko na e loma ni bolabola. Io. Ta, relax tu, ko danisi tu la, ka so dau cudru. Ei. E so vei kedatou. Control taka na nomu atmosphere. E so vei kedatou na tani, sa danisi tiko na vata kei na dua na tagane, se dua na cauravou. Nomu vakasama sa lai nanuma sara, sa dua na ka caka tu na rumu. Smile tu i tuba, rubu tu i loma. Ena danisi wale ga, ni oti ga na danisi, ena oti tale. So sa waraka tu ga me curu ga mai, me oti ga me vaqara ga vanua buto, e? Io. Se me rogoca ga ni sa sogo, me sa calidi na kiliti ni katuba. Sa rogoca sara ga na tagi. Io, sa vakasamataka. Ua, cegu. Au vakasamataka sara dua na tavalequ, keirau a danisi vata mai dua na soqo mai Waila. Tagane? Na yalewa. Oi. A tagane qo me keirau veivacu i liu. Vakacaca mada kevaka ko na soqo ni siga ni sucu qo, qai dua na vakatunuloa sa qai tu kina dua na sere ka vakamalua sara. Mo qai raica ni me rau sa hug tu o tinai Debora vata kei dua na cauravou. Rau sa danisi tale. Au ni vosa ca. Ya sa ko ga ya. Au vaqo, watiqu. Danisi. Okay, ya. Au sega me kua ga ni veikabiti sara me na tolo kei na tolo, e. Kila, oi. Me waltz tu vei au toka vaqo. Na flavor sara ga na tolo kei na tolo. Vaka sara ga ya. Ia me rau flesh to flesh, e? Au kevaka au na rai tu ni vaqo me sa vadanisi vua neitou na. Au na rai ga, I will look away. I will look away and then after that I will walk away. Let her enjoy. Right. And then you text from home. Come home early. O iko tani, va. Io, na gauna ya. Io. Au sa na via raica, okay, a tekivu vakacava na nona mai tarai tiniavu. Io, iko mo vaqaqa sara. Au na via raica, kevaka au a dabe tu kina gone tu cake. Au open tu. Io. Open air. Au sa rai tu ga ni open air na lotu. Au sa rai tu ga ni vaqo, kevaka e savasava tu vei au. De me sigo na kemu. Kevaka meu sa raica ni sa dua tale cavuikalawa i tuba me rau sa veimuri. E na vanua au sa na qai qaqa. O iko na, o kemu rai tu ga ni gona kemu lekaleka, iko tamata short tempered. Na gauna ga meu sa rai mai kina qo, veitalia mada ga au sa caka ni vaqo, kevaka e lesu ga mai vei na vanua ni suasua. Me lesu ga mai e buno, sa na tarogi koya o buno mai vei. E so vei keda na tagane na vuvu, au dau vakasama na cava mada na vuvu, au mada, baleta au se bera sara ga niu bau cakava na cakacaka. Au ke dau danisi vua neitou na me marau, veiwali vaqo. Io. That's her life. Good. Au a qai taroga dua na turaga. Io. Na cava o ira o keda na turaga? Io. Eda dau vuvutaki ira kina na watida se noda itau. Se o ira na yalewa era vuvutaki keda. Era qai cavuta o koya dua na vosa. Awa, e vakamacala tiko o taciqu. Qai cavuta o koya dua na vosa. Qori via vakatakila tiko vei keda ni o koya e domoni iko dina. E sega ni vinakata tale o koya me dua tale me laiva me. Sega. Tukuna o koya qori domoni iko dina. Au qai vakasamataka. Keda kece eda rawa ni veidomoni, bibi tu ga mo dina tiko mai yalomu mai loma, e? O yau dua na tavalequ, dua na tavalequ, keirau dau vivi. Ia, na soqo ni marau. Keirau dau vivi wale. Dua na gauna keirau danisi vata dua na soqo mai Wailago, na ko talanoataka tiko ya. Bula na rau danisi, oti na dabe toka ga vaqo ira. Kemuni na veiwekani, dua na ka levu. Oti ga mani ni rau danisi, keimami se tu ga bolabola, sega ni bolabola, au sa rogoca. Qo sa lolou vakaci tuba. Au sa vaqo, ia, karua. O keirau danisi la vaka sa rau tara tiko na dibina se cava, e? Ka mo shake te ko tiko vaqo. Sega, e raica o turaga iko na matanigone lawaki ca sara ga tiko. Iko qai o eye contact taka dua na gone yalewa, o sa vakarerevaki sara. Sega, au na sega ni eye contact mada yani, vanua buto, sega mada ra raici au tiko mai se sega. Vakacava mada nona sa qai o tinai Debora, ko nona qai Igiladi, na cava qai drau veitataunaki? Ora, ia, na. Sega, talanoataka mada. Ya na tatau ga au sa dau talanoataka oti ni, baleta au sa mani, au sa lomaleqa, baleta au sega ni British Army, au sega ni tereni, au sega ni six packs. Ko sa lako ena vanua ni cakacaka, na lai sitovi ka so na ka vinaka. A sa sucu so na ka banibani, sa sucu tu. Oi. Oi, se bera. Se bera, se gone yalewa sara tu ga mo tinai. Sa sucu. Se gone yalewa sara tu ga mo tinai Debora, sa ra qai mai veiwatini. Sega, qai buni ga, e. Au dau raica tiko na marama qo ni dau meke o nodratou na qo. Qai oti ya me qai gole o nodratou na Igiladi. Io, sa gole Igiladi, au sa tatovi, keirau sa dabe ina rumu i vale, au sa tara na ligana, na watiqu, iko sa lako qori na vanua ni Viti. Na vanua era tamata vakailavo. Au sa kerei iko ga na noqu tatau vei iko, sa yaco Igiladi, lako ni matamu mo rai tu ga i ra. Ke ko sa rai cake mo eye contact kei dua na British Army, qai bau nanuma na Navy Shield, Tamale Street, Newtown. Na Navy Shield qo na dabe tu qo. Sega na six packs, mai vakarelax tu, sa lesu tale mai qo tinai Debora sa tiko qo i vale. Oi. A qiri tiko mai qo. Au nanuma de sa tere lesu tale mai. Tere lesu tale mai mo e kele na lori ni kabani qo i na Golden Bridge. A lako qori na vivi na tasili. Ia turaga kei na marama, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena loma ni lori, gauna tiko ni marau qo, gauna tiko ni marau tiko. Gauna ni marau qo vei keda na veiwatini, sa raici nomudou na ni sa tu cake ni sa toro tale vata kei na dua na tagane. Laiva. Io. Ni vaka ga ya, kevaka ga cavi iko, iko toro tale dua na gone yalewa. Rai tu ga mai nomudou na drau sa soro. Sa visaga tu. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni sucu, gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Pacific Energy, we are who you are. Vei kemuni na se qai sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, ni sa bula vinaka. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rox Tabuta, ouch mama. E qo Demesi Kakaya. Au veitarogi rau mada na turaga e rua qo, drau tu mada mai vei na noa. Sa qai, e lako tiko qo, drau taro, drau sauma ga na taro. Drau kua tale ni vakaveisaqasaqa mai vei au. Au taro, drau sauma na taro. Drau tu mai vei na noa. Au a message-taki Atu mai na mataka lailai ni siga Moniti, keitou veiciciyaki valenibula vata dua na bunigone tiko i vale. Ia. Qai mai kani rarawa keitou yaco ni valenibula na veiwekani, qai mai sa mai kacivi o neitou bubu qo. Qo na neitou somate tiko i vale qo. Me keitou veibulu na Siga Lotulevu. Veiqaravi sa tekivu tiko qo. Ya na vuna au sega ni lako mai kina, keitou mai ni yaco sara i vakamatailalai i vale. Ya na vuna au sega ni lako mai kina. O Demesi a lako mai. Ia koya a step-taki iko ga ni o koya e rerevaki iko tiko. Au rawa ni lai grog tu yani vei na so mataka. Oi. E levu kina girls. Sega, levu na boys. Io, o Demesi. O, okay, vata kei na dua tale na ka. O Demesi qiriti vakatotolo. Oi, na cava o tu mai? E, au mai vakacabe siga nanoa, au mada ga nanuma sara ga meu sa kua ni qai mai cakacaka nanoa. E na vuku ni tauvimate, eratou katakata kece na gauna ratou na gone mai vale. Nomu sulu vakataga, sulu vakataga se three quarter? Io. A, kua ni cava. Sa qai, au sa mai cakacaka mada ga meu suka na ciwa. Sa mani excuse, qai mani kerei Samudi. Kere ni veisosomitaki vei au, meu sa lako mada ga i vale, meu kauta na gone i vale. Au sa kerei kemudrau sara ga na turaga e rua, tekivu e dei qo me qai yani. Ma kakua ni drau dau miss na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta o ira na itokani ko ra sarasara tu mai qo. Era dau tarogi kedatou. Ei, e vei o rau na lewe rua ya? Au vaqo, sega mada ni macala vei au, dua beka na vanua qo rau sa lai moku koli tu. Koya vuna, se lako mai nanoa. Ia au vakarorogo tu mai nanoa mai vale. A dua na ka na noqu, na kedatou i loma qo, tou sega tu ni vakila na cava na kamikamica ni Dredre Ga Mo Cegu. E sega ni vakataka mo sa lai tu mai vale mo lai vakarorogo lesu tale mai na retio. Ei. Kakua ni dredre tu ya, e lutu mai tu mai na yameleka, da tara tale, viritaka i loma. Na vu ni sa dodonu ga me moku na koli, sa levu na koli, sa cacau, sa cacau tu ga i tauni. Vata kei na kena ikarua, ouch, rogoca sara vakavinaka. Io. Kua ni o dau kaila tu mai loma ni motoka mai gaunisala ni o takoso ni noqu matanivale. Au se, warai ni o yau ya. O iko a draiva na motoka dua na Siga Tabu se siga, bogi ni Siga Tabu se bogi ni Siga Vakarauwai? Bogi ni Siga Vakarauwai. Bogi ni Siga Tabu. Au sa via kele. Io. Au sa qai vakasamataka, au kele qo, kemudrau losi kemudou ya. Sega, tinai Jone lako tu, au sobu sara ga, gauna donu sara ga. E cava qo, mu lai tinai Jone. Au a gunu yaqona duadua tu ga, au gunu yaqona duadua tu, au raica tu va na TV, au sa rogoca na domomu ni o kaci. Sa ratou ia sara mai na gone, ta, io, o tsimama ko draiva sobu, io, e cava? Sega me lako mai me vaqo, sega, na vala. O, au tsimama e kila tiko na vale. Sega na nona lawa, ko a tukuna. Au na noqu lawa mai vale, niu sa qai tiko vua na motoka. Ke o kaci tiko mai, au na sega ni duru yani i tuba. Ke o via qai mai vale, sobu mai vua na lori, qai mai vale, daru mai veitalanoa. Au sa kerekere sara ga vei koya tu. Kakua ni qai vakoli. Koto tale na koli qori nomudou. Vata na qori na koli qori kemudou rerevaka. O koya e dua tale na mataqali koli, e sega ni bau kodro. Io. O qai kidacala ga sa, au! Io, ya na yacana na kolai. Ni dua na koli e kaci tiko vaka me teri kodro, me qai gane vaka ya, kena ibalebale iko tawa tiko. Sega ni tawa. Oi, viritaka levu na bilo ni yaqona, ko qarava tiko. Sa loloma bibi tu mai vei kemudrau mau weli. Ei, sa na qase qo. Au raica tiko na kena itaba. Na qase qori tawa tiko. Au raica tiko na kena itaba ni duri tiko na itaba, tou vaqo, ei, sa noqu momo, sa voleka beka ni qai. Ai, me qai vei? Sa, sega, vaka e lulutu na yaqona, noqu raica ni liu se dau fiti vinaka o koya. Au raica e dua na nona taba toka, vaqo, ei, sa momo. O koya sa vakawati, Mike. E ka vei ni Vakarauwai, au qai kidacala i vale sa qiri mai o koya. A qiri ga mai o koya, ai, bwana. Keirau dau veikacivi vei Ubuni. Au kaya, bula vei Ubuni, vei Ubuni bula. Keirau yadra. Io. A, vanua mai tiko cava? O rau ga qoi, sa o tia, o tarogi koya sara. O tei vei? Tukuna o koya, au tu qai Maniava, io, sega ni kila o koya, ni ratou mai Maniava, ratou sa qiri mai ni o koya tu qai Suva. Iko lost iko tale. Io, tukuna o koya, au tu qai Maniava. O iko? Au tu qai Caubati, au tu qai vale, Lolobu. Au tu qai Caubati. Oi. Wale ga ni rau tanoa. Au tu qo noqu yasayasa, se vei? I Valelevu. Oi, au tale ga au tu qo i vale. I Lolobu. De lai tokatoka i ra. A vaqo sara mo kaya. Okay, au sa lako yani. Nona qai tukuna o koya lako mai, au vaka meu sa ora na lomaqu, e. Cici cake toka au i valenibula, lai pika mai na nodratou valenibula na gone, bau tale kina na honey, kei na ginger, na vu, e, katakata. Lako mai keitou mai tu i vale. Dua vei koya na sevusevu na bogi ya. Vata kei rau o chief, o George William Pickering. O sevusevu ni mati sara vei koya. Me dodo tale. A mani keirau mai da, me dua na sevusevu yaqona. Au mani kerekere vei iratou ni au select tu na yaqu vakau mate tiko. Io. Kerea ni ratou qai votia ga au sa lai dodo. Aisa, Mama Weli, sa keitou kidavaki iko tale na vanua oqo Suva, ka vakabibi na Lolobu settlement. Se Lolobu tikotiko, bula vinaka Mama Weli. Mai vale, mai Vesivesi. Io. I tai ga, dau tiko e dua noqu neighbor, dua na gone yalewa ni Levuka i liu. Oi, io. Mai dua na vanua ni massage. Keirau a gunu yaqona tiko vata kei koya na gone yalewa ni Levuka qo dua na yakavi. Keitou cala sa basika tu na momo, Mama Weli. Basika yani qai koya na gone yalewa ni Levuka qo ni sa dau veiwali. O, ya, sa. Loma sara ga i loma. Sa boto ni solo sara ga i ra na. Io. Dau veiwali na gone yalewa ni Levuka qo. Io. Qai veiwalitaki momo. O, ko ni cakava cala i keri, tabu sara ga vei momo, qori tabu vei momo. Sega ni kila o koya na gone yalewa ni Levuka ni o noqu momo ya. Ni sa dau caka vei koya na mataqali veiwali. Dau caka vua na veiwali boto ni solo va, e katona sara. Katona. Sa. Ia cava li dau via veiwali tiko koya me kena valialia? E dau sa via veiwali, dau tara. Ai, noqu yaqona e vaya, keda na veiwali na cava soti, o ka tamata ga me ra vavasa. Au kila o Mama Weli, Na veiwali cakava na marama ni Levuka. Ko sa vuki suasua ga. Sa ia mai o ko na gone lewe ni Levuka. Mike, io. O na momo e vawati. Sega. Cauravou sara tu ga qori. Cauravou sara tu ga qori. Wele, e au ga vei na momo. Me oti ga qo me keirau sogo mada na rumu. A veiwali tiko mai ko na gone lewe. Na veiwali kece qo. Sa katono na vugoqu. Kevaka e 4 na kilo, sili mai na kilo yaqona dau gunu mai keri. E dabe tu momo, e dabe tu momo me yacova na mataka. Ni o noqu momo qo ko na gunu yaqona dau vakalalai tu ga. Au sa sisinitaka tu yani vua na bilo lelevu, sa sini vei vakasuka ko sa gunu tu yani, sa na veiwali sa cakava tu vua na gone lewe ni Levuka qo. Oti ya sa, oti ya, maca na yaqona. Sa gole ko na gone lewe ni Levuka. Sa momo vacava. Sa vuki tarogi ko na gone lewe ni Levuka. Kera mada na address. E vei nodratou vale? E vei nodratou vale? Nona naba ni talevoni tiko vei iko. Oti ya sa mani lesu tale ga o momo. Macawa tarava, siga Vakarauwai. Au se tu i vale qo kidacala sa ia mai o ratou na gone mai vale. E, ta, io, o Bowili. I vei? A duri buto tu na pochi tu. O, de lakolako sa lesu mai sau. Duri buto tu noqu momo qo na pochi tu. Mo sa, momo, io, bula re. Bula re, bula re. E vacava? Ai, o na momo e wekana. Au sa kaci sara, au sa kaci sara vei neitou na. Ei, na cava se vo na kuro vakayakavi? Me dua mada na kemu momo wili. A qai tukuna mai o koya, a sini mai kana qori. A sini mai kana qori. Mo kana cava ga mo? Kana o koya, e vei o koya na gone lewe ni Levuka. Oh, isa, momo, lako sara mada mai vei qo. A tukuna o koya ni lako mai Nausori. O lako mai vata, sega, o lako mai Laqere. Io, mai Laqere kina e taubale mo momo. Isa. Kaukaua ni nona wekana. Isa, momo wili keitou sa loloma tu yani, turaga kei na marama. Qai mai taro, qai mai taro tiko ko na siga Vakarauwai, o koya na gone lewe ni Levuka, sa lesu tale i Levuka. O vaqo momo, o koya sa lesu tale i Levuka. E dua na vosa ca vakabua qai. E a vica na vodovodo Levuka. E so vei keda ni sa dau caka tiko vaka na veiwali, e dau katona. Kakua ni o dau tilo e so na veiwali. Ya na veiwali ga na ka ga ni gunu yaqona. E, oti ga, oti. Io. Kevaka o na tilo na mataqali veiwali vaya, o na tautauvata kei noqu momo. E na lala. Qai mai Nausori, qai mai Nausori, Nausori, Laqere, Laqere, sa warai na vodovodo, qai taubale mai Laqere kina. E vei mai kana. E, au via mai kana. Awa, me laurai mada na cava se vo tiko vua na kuro, keitou sa vakaivi oti. Kana o koya a sini mai kana qori. Kana cava ga momo. Ei, turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko ena yakavi nikua vei Pacific Energy, we are who you are. Kei Red Cow Full Cream Milk Powder. Sa vakanuinui vinaka tu vei ira na luveda gonevuli. Isa. Ena siga vinaka nikua, nikua ra na dabeca kina na luveda Form 6 na pepa ni veitarogi na Geography. O, vinaka. Vata kei na Applied Technology. Right. Ni mataka, io, Dems, ira na qai dabeca tu kina na pepa ni Office Technology vata kei na Biology. Isa, nodatou lesoni qori. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na gonevuli, Form 6, sa voleka tale tiko ga na mai cava na nodra veitarogi. Io. Au sa nuitaka tu, right, ni o ni cakava tiko vakavinaka na nomuni sauma na nomuni pepa ni veitarogi. Donu. Baleta ni na laki makataki mo na rawata kina e dua na maka vinaka. Right. Mo na rawa ni na toso sara yani kina Form 7. Wilika vinaka na taro, e? Wilika vinaka na taro. Right. Mo understand taka na ka e tarogi tiko vei iko, qai tovolea mo sauma. Au dau noqu lesoni tale tiko na Geography. Me kakua ga ni vakataki koya na gone tokatoka, era vuli dua na macawa, ra vulica tiko na cannibalism. Io. Na early missionaries, na early Fiji. Io. Oti ya qai cakava o qasenivuli dua na short test na macawa tarava. Io. Qai tarogi vua na pepa ni veitarogi, what is the role of iTaukei Affairs? Right. Qai biuta na gone qo, na gone tokatoka qo na nona isau ni taro. The role of iTaukei Affairs is eating human flesh. Au vaqo nei, ke ratou sa eating human flesh na valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei, sa kua ga na qai kina. Au via lala sa tu na lala. Ya gone, ragone, ni ko sega ni kila, sega ni o wilika vakavinaka na taro, understand the question and then answer. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na gone na sova ni vuli, dua na ka na nodra sa marautaka tiko na nodra lai kalasi dua ena yabaki vou. Ka dina sara. Vakabibi tale ga qo na veikoronivuli kece sara mai grade na macawa sa oti. Io. Bau tale ga vei ira na grade tu na macawa qo. Qori. A vakanuinui vinaka so sa raici tu vaqo ni sa ciqomi tiko na certificate. Isa. Vinaka vakalevu vei kemuni na sova ni vuli. Right. Tubutubu dau ni veisusu nodra darai vaqo na tekivu ni yabaki. Io. Wasewase ni vuli sa oti. Da raica, veimataka lailai, siga levu. Right. Veimataka lailai, siga levu. So era taubale, so era vodo lori, so era basi. Era tubutubu, e? Io. Na vakanuinui vinaka tale tu ga na koronivuli qo, Nakavika Kindergarten. O, vinaka. Mai Namosi, nikua tale ga ra tauri vola tu kina, vakabibi tu qo vei dua na vugodatou. O Mosese Kakaramu Vokula, o Raici Naitaba, o Raici Naitaba. Sa bau ya, sa vaqo ga mo na o koya. Au sega ni vinakata na salusalu koya vaka normal salusalu. Koya vinakata ga o koya na salusalu loli. Me qai cigicigi kina na sede. Lewa sa tu ga mo vuguca toka qo na vinakati yani. Qo na gone dau, qo na gone dau meke me fakawaletaki valevu. Qo ni vinaka tale tu ga na macawa qo. Oi. Sa qai lako mai o koya. A qai lako mai o koya, ko tacina gone o Lia. Nanuma tiko keitou dau vosa kece. O Lia, se bera mo Lia. E, au tale ga me sa dua tale ga na meu loli, toa me, on tale ga dua na loli salusalu. On tale ga vei koya. Oti ya, na siga nikua, sa video call tu mo father, father tu na gauna qo mai cake, ko koya qase vei au. A se bera sara mo koya. Qo sa vinakata tale tu ga o koya me dua tale ga nona gown, vata kei na dua nona kote levu. E, mo vuli. Ko Lia, koya gone vei koya. Oi. Vaya iko me caka tale dua nomu salusalu iko tani. Io. Me lili rua, me lili me vaqo i liu e rua na block. Io. I speak in Fijian. Na macawa tale ga qo na wekaqu, kua ni guilecava na qito levu ni Cape Town Sevens. Right. Sa calata o Ben Gollins me qaqa ena macawa sa oti mai Dubai. Ka ni rawa. Sa tukuna vua na FRU, ke iko na sega ni rawata na rua na sotasota qo, Dubai kei na Cape Town, ena mai review taki na nomu itutu vakadua na veivakatavulici. So koya sa namaka tiko me na qaqa mai na Cape Town Sevens. O Viti nona pool qo, Fiji, Argentina, France kei Spain, ratou tiko ena Pool B, right, ena Cape Town Sevens. Keitou a veitalanoataka tiko na nira dau danisi na watida, kakua ni da dau vuvu. Sa danisi o watimu vata kei na dua na tagane. Iko danisi tale vata kei na dua na yalewa. Sa yalo ca. Dua na qo mai Namukailau. Qo. Sa tuva tu na matameke bula mai. Au taro tu, o Namukailau mai vei? I Lau. I vei tale? Sega, dua tale na Namukailau tu qo i ke. Io, qori Lami ga i Lau ya. Au tukuna tiko Namuka i Lau. I Lau. Ia na yaca ni tikotiko ya Namukailau. Au sega ni tukuna Namukailau Suva. Ko me vaya. Sa Namukailau ga, full stop ya. Namuka i Lau. Okay, mai, tiko. Sa Namukailau ga mai Lau. Alright, mai. Kevaka Namukailau Suva, na qai tukuna Namukailau slash Suva. Okay, right, mai. Tuva tu na dua na soqo levu caka mai Namukailau mai Lau. Sa tuva tu na matameke levu qo ni mai Namukailau. Ia, ni sa tuva tu qo, qai bola tu na matameke qo e dua na gone yalewa ni Namukailau, na kena rairai vinaka. Io. Era sa dau vakatokai koya tu me yacana o Rosi ni Namuka. Vaka sa tu ga qo. Iko vaka mo raita yaloyalotaka tiko mai na italanoa ni meke. Ni ra tuva tu qo, io, era veve 100. Kena ibalebale na veve 50 se dua qo, 50 se dua qo. O Rosi ni Namuka sa qai bola tu na matameke qo. Ni sa na nona boini ga. Io. Sa kogagi. Na kena rairai totoka. Io. O mai Namukailau taucoko sa ra sega ni dau kaciva tu na yacana dina. Io. Sa ra dau kaciva tu ga, "Ei, o Rosi. Rosi ni Namuka." Vula Serau kei Vaturau. O Rosi ni Namuka, sa bola tu na mata ni meke balavu qo, e dakuna i muri tiko kina na vakatara, o koya na turaga ko qiria tiko na lali ni matameke qo, io, rau veiwatini tiko kei. So, cava tale vakawatitaka ni o sa Rosi tu. Ni rau veiwatini tiko vata kei Rosi ni Namuka, io, o koya dau qiri lali. Na totoka ni nona dau qiri lali o wati Rosi ni Namuka, sa dau yacana tu o koya mai Namuka i Lau, o Daulali. Oi. Daucina. Daulali. Na totoka ni nona qiri lali. Ia, qai na soqo caka qo mai Namuka i Lau. Qai levu na ra gole yani, levu na vulagi, ra gole yani Viti Levu. Moce, kati Suva. Sa katuvu tu na meke qo, qai kila ga ni bola, ni dua e bola na meke. Sa koya tani ga na matana o koya, era na dau tu i loma. Sa rubica toka na kena totoka na meke. Qai rai tu yani o Daulali, o na watina, sa tu cake mai dua na cauravou vulagi. Tu cake mai na cauravou vulagi qo, mai fakavela, sega ni mai fakavela vua, beti dua na ilavo se cava. Qai dre nona wa ni vakamoko qo. Wele, turaga, bau dre na vinivo. Dre ga nona wa ni vakamoko qo, qai ciqimaka kina dua na tiki ni pepa lailai qo. Ciqimaka ga ya. Sa qai sara ga vakatani na vakasama ni Daulali. Qo na naba ni talevoni sara ga nei boy qo sa biu qo. Qai ia tale o Rosi ni Namuka. Laga! Me laga na mata, sa veisautaka mai o Daulali na mata ni meke. A suka na meke mo kui vale. A suka na meke mo kui vale. Sa rogoca o Rosi ni Namuka na qaqa ni meke, sa kila ko warai tale ni dua e vakaibalebaletaki. Oi, o tata ga qo. O yau qo. O yau qo, o yau mo na cakava kina dua na ka me na veisautaki kina na qaqa ni meke. Ni pepa ya, ni dreva qo, lutu na pepa, e cali. E cali. Qai vuki tale mai muri o Rosi ni Namuka vei Daulali. Uro ga na lali. Veisau tale na qaqa ni meke o Daulali. O sa bula tale. O sa bula tale. Ni da sa danisi tiko, sa da marau tiko na gone ni siga qo. Kakua ni o dau tilo se o lomacataka e dua na ka. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Na yakavi vinaka nikua. Me vaka ni qo koya. Bogi dai, o moce i Suva. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. Qo nomuni itokani o Mike Radua. Qo o Rocks Nabuta. E, dei me sikaka. Turaga me sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Hey!